cara Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara golongan yang satu nang kaya ini sikapnya. Niscaya kurang buring malam dan kada bagaul lagi kecuali gaulnya ulama-ulama aja. Bisa juga bergaul orang awam karena ada hajat. Arti hajat itu apabila ditahan mudarat, itu definisinya hajat. Apabila ditahan mudarat, seperti orang yang ke WC, itu disebut qadhi hajat, mengabulkan hajat, qadha hajat. Apabila kada keluar kotorannya, lalu inya mudarat. Au daruratin, atau darurat terpaksa. Orang awam yang datang terpaksa masa. Padahal bukan ulama orangnya. Wa idza khalaqahum, apabila sedang bergaul dengan orang awam karena ada hajat atau darurat lidalik tadi, karena adalah ia ahaduhum tadi ala hadarin, sangat waspada alal mukhalafat, menjaga jangan sampai mengakibatkan pergaulan itu akan perselisihan. Jadi kalau waktu didatangi oleh orang awam, sewaktu bertemu dengan orang awam itu nang dijaganya benar, jangan sampai pertemuan itu menghasilkan akan perselisihan paham. Sudah tentu kata-katanya dijaga, tingkah lakunya dijaga, supaya jangan sampai sesudah berpisah nantinya ada nang kada nyaman itu. Kemudian wa idza maridha ahaduhum, apabila ini bukan doa lagi anum kan, ahli sunnah wal jamaah. Wa idza maridha ini bahasa kurang, bukan hubungannya kepada nang kabiro tadi, bukan. Kan di sana wa idza kabiro ahdum udah selesai. Wa idza maridha, ahli sunnah wal jamaah tatkala garing walam yaqidhu sahibuh, dan sahabatnya kada maelangi, kada mengunjungi, padahal inya garing udah ketahuan oleh sahabatnya kada mau menjangkiti maelangi karena sibuk dan sebagainya. Ro'a, niscaya ia meyakinkan, ittaqada, meyakinkanlah si ahaduhum nang garing tadi, lahu bagi si sahib tadi, al-fadla, akan keistimewaan, akan kebaikan, bidzalik bi'adamil out itu nang walam yahud, bidzalika bidzalika nang lam yahud. Jadi apabila orang Ahlus Sunnah wal Jamaah garing, kawannya kada meelangi, ujarnya nang garing, kawan punang kada meelang itu mempunyai sifat kehebatan. Inya kada mau mengganggu orang garing, mahajatakan istirahat. Kalau dielangi taragam. Nangka itu cara Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beda dengan orang nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau orang nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah, tatkala garing kawal kada maelangi, mamai. Ini garing, apalagi sigar wajah. Sigar kawal yang biasa beelang lalu kada maelangi,
Nah, penentuan ahli sunnah jamaah menganggap bahwa hari itu adalah hari raya karena ada danang maelangi. Nah, lamun mintuman pak garing sahabat pada maelangi lalu bemamai itu sudah luar dari ahli sunnah jamaah. Apabila sigar pang biasa kawan datang maelangi kawan kada baelan kada menjanguk bahat sigarna demikian inya menganggap hari itu hari raya kada nang repot banyak kawal kada baelan angkat telepon kenapa nyawa kada baelan hendak apa salah hendak sombong banget nyawa kada baelan hendak ahlus sunnah wal jamaah bukan begitu. Ini supaya kita mengetahui jalan ahlus sunnah wal jamaah. Sebab sudah dibicarakan orang yang kada ahlus sunnah wal jamaah 72 golongannya. Tandanya dua. Pertama memusuhi lawan ahli tauhid, ahli tasawuf. Yang kedua marah terhadap ahli fikih. Jadi secara kesimpulan apabila memusuhi ulama itu golongan 72 nang bakal masuk neraka. Sekarang nang satu ini apa-apa kerjaannya supaya kita bisa ngikutinya. Nah itu. Lalu sudah dibicarakan beberapa macam cara-cara nang satu supaya kita bisa mengikuti. Sampai hari ini caranya apabila sudah umur tua ambih begaul kecuali gaulannya orang-orang alim aja. Nang pada alimnya baik-baik aja. Nah, abisnya juga begaul sudah tua lawan orang awam nang pada alim karena ada hajat atau karena orang awamnya nang maelangi lawannya jadi terpaksa. Dalam kan itu ia menjaga jangan sampai pandernya dan apa-apanya mengakibatkan karena perselisihan di luar itu. Kemudian apabila inya sigar aja lalu hari itu kada dalam maelangi apabila inya garing kada dalam maelangi ini garing ini kan tuha kayaknya anum kalagi garing kada dalam maelangi maka nang kada maelangi itu di dalam ikat hatinya itu orang baik. Itu orang lain. Nah ini supaya kita tahu. Jadi kita ikuti ini. Dirasa-rasa diri Tuhan kesedar anu menyekal lagi. Namun sudah Tuhan maka ini caranya petunjuknya. Jangan bergaul kecuali ulama, jangan digauli nang lain pada ulama. Wassalam. Sudah cukup bergaul dengan orang awam sampai 50 tahun. Jadi apabila orang sudah tua meninggalkan pergaulan bermasyarakat, kita harus tahu memang begitu orang tua. Kalau kita nih kada tahu bahagia orang banyak menghajatkan sidin, orang menghajatkan memerlukan sidin kenapa sidin jadi belupuk. Nah kita yang kada tahu matinya awam mengarannya kita ini orang awam itu katuju menyalahkan orang amun disalahkan kamu menyalahkan orang katuju disalahkan orang kamu itu orang awam. Al-awam kal-awam, orang awam seperti binatang buas. Kalau sahabat antaranya, sahabat koribnya
waktu inya garing karena melangi ujarnya itu ngaran sahabat. Nah kalau orang awam kenapa jangan ada melangi enggak, maka unda garing perlu hiburan ada yang melangi ini kada yang melangi selongonan unda. Nah itu lain ahli sunnah wal jamaah, artinya lain pekerjaan ahli sunnah wal jamaah, lain akhlak, lain akhlaknya ahli sunnah lain. Kemudian wa idza lam yajtami' bi ahadin fi yaumin addahu min al-ahyar. Ahlus sunnah wal jamaah yang dapat kita turun apabila di satu hari nang kadada seseorang mendatangi inya sendirian di rumah, kadada nang mengawan-ngawani lalu, kadada nang mengawan-ngawani lalu seharian itu, maka ahlus sunnah wal jamaah menganggap bahwa hari itu adalah disebut hari raya. Jadi apabila repot hari nang kadada orang denang tah repotnya itu lalu keluar rumah mencari kawan atau mengiau kawan datang ke rumah, kawannya tidak ngomong lain, itu sudah lain. Ini tulisannya dari kitabnya ini kitab. Lamun perasaan kita, pikiran kita macam-macam. Ini kitabnya. Kitab itu kada bacaan salah lagi. Wa kana ba'duhum yakhruju ila al-jibali wal awdiyati yata'abbadu fiha lailan wa nahara. Ada sebahagian ahli sunnah pekerjaannya, mereka itu keluar ke gunung. Ada lagi yang menuju jurang. Ba'apa di gunung, ba'apa di jurang, beribadat kepada Allah. Di gunung itu, di jurang itu. Apabila ibadatnya esok samarian lailan wa nahar, siang malam di gunung, siang malam di apa? Di jurang. Wa ba'duhum lailan wa yusbihu fi darihi kaba'ijin fiha. Ahlus sunnah wal jamaah lagi ada sebahagian dari mereka itu nang datang ke gunung, datang ke jurang waktu malam. Subuh ada di rumah orang, seperti orang nang bamalam di rumah. Padahal kada semalaman itu di jurang, semalaman itu di padang. Nah tadi ibadat, kalau tadi di jurang, di padang itu ibadat. Ibadatnya ini ada ibadat yang dilihat, ada ibadat yang kawal pada kawal. Sama-sama di padang malam, semalaman di Baisa tulak ke padang lawan kawan. Nang kawan ini misalnya mengunjun malam, nang seikung ini misalnya mencari burung. Ada orang nang Ahlus Sunnah Jamaah ini umpat pada jebak kawan di situ. Ini ibadat di sana. Oh kada terlihat tasbih aja, ibadat bukan di tasbih aja. Kada dalam bawa Quran, ibadat bukan Quran. Bisa ibadat musyahadah, bisa muraqabah, bisa tafakkur. Jadi beda, orang Ahlus Sunnah Jamaah itu semuanya alim dulu. Sesudah alim lalu beramal. Amalannya ini diatur oleh nang memimpin. Kalau nang memimpin menyuruh siapa, ya nang tadi berjalan ke gunung, berjalan ke hutan, berjalan ke padang. Gawiannya ini ibadahnya, ibadah batin, ada ibadah zahir, ada ibadah batin dan zahir. Semua itu adalah ada gurunya nang memimpin. Jadi kalau sudah orang bisi guru, nang lain kada boleh bercampur lagi. Jadi kita apabila misalnya di rumah aja beribadat, ada orang lain di gunung, nang seikungnya pulang kada di gunung, di hutan.
Nah kita jangan mikir memang gurunya menyuruh inya ke gunung, nang sikumnya kan gurunya menyuruh ke hutan, ujar kita karena husnudzon dan berdasarkan ada ilmu. Sebab tiap manusia itu ada guru, gurunya nang menyuruh begitu begini, maka itu zon kita baik sangkanya kita maka itu. Jangan kita mencampuri orang di gunung, biarlah itu gurunya menyuruh di gunung, orang di hutan gurunya menyuruh di hutan. Apa yang mikirin orang? Orang sudah ada semuanya bisi dokter, masing-masing dokternya menyuruh nyawa op namanya di hutan, nyawa op namanya di gunung, nyawa op namanya di dalam kamar. Itu gurunya menyuruh nyawa op nama di rumah sakit. Wa ba'duhum naharan wa ya'ti ahlahu lailan. Ada lagi yang disuruh gurunya sesudah alim, disuruh gurunya beribadat di gunung atau di jurang, siang aja ajar guru, siang. Jadi apabila maghrib harus ada di rumah. Wa ya'ti ahlahu lailan. Apabila datang malam, anaknya guringan sendiri. Kan siang tadi subuh sudah hilang pada rumah, menuju gunung atau menuju jurang. Malam hanya datang ke rumah, anak guringan sendiri. Fala ya'rifuhu auladuhu, maka sebab itu anak-anaknya kada kenal siapa abahku. Sebab ini waktu pulang ke gunung anak masih guring, waktu datangnya anak sudah guring. Jadi sampai anak itu kada tahu siapa abah ulun. Tapi lihat akhirnya, sesudah beliau meninggal dunia, anak beliau tadi nang kada digaduhi beliau, bahkan kada tergaduhi anak keluarannya kan. Lihat anaknya kena. Pabilanya alim anaknya menjadi orang yang saleh wasil, artinya masuk suluk lalu wasil kepada Allah sampai pada Allah. Apabila anaknya itu pada alim karena abahnya tadi beribadah dipimpin gurunya, ada nang malam ada nang siang, ini anaknya ini majzub. Manusia apabila pada alim langsung beribadat, buat ibadatnya itu namanya majzub. Nah itu. Adapun manusia yang alim lalu beribadat dipimpin gurunya namanya saleh. Apabila saleh ini berhak untuk membawa orang lain berjalan menuju ma'rifat, kawa jadi guru. Apabila majzub untuk inya sendiri, kada boleh orang lain mengikuti. Nya jalan inya aja selongan orang lain kada boleh mengobati. Sekurang majzub itu ditarik langsung tak sampai ke hadrat Allah. Inya kada tahu cara perjalanan, kada tahu makom kada tahu, hal mahal kada tahu, agwa kada tahu untuk dirinya sendiri. Dan seperti makomnya orang itu nabi. Kalau orang nan saleh lalu dipimpin gurunya sampai ke Allah, kemudian boleh pulang ke finish ke asalnya. Apakah anu secara ke asal lalu membawa orang lain, inya tahu di jalan ini di sini caranya bertunduk, di sini kayak ini, di sini tahu di jalan membawa jamaah di kawanya untuk menghadap Allah Taala di kawah. Karena tahu di perjalanan tadi. Ini makamnya seperti Rasul. Karena Rasul itu untuk dirinya dan orang lain. Kalau Nabi hanya untuk dirinya. Jadi bedanya antara Rasul dengan Nabi itu di situ. Kalau ada kawa membawa orang, namanya seperti Nabi. Ya tak? Nah, kalau kawa membawa orang, itu namanya Rasul.
akur jakah guru-guruan beratan. Akur jakah. Kalau Nabi itu turun wahyu untuk diri sendiri, kada disuruh menyampaikan ke lain. Bujur kan? Kalau Rasul untuk dirinya dan untuk orang lain. Bujur kan? Nang kayak itu juga umat-umatnya ini. Ada umatnya nang disuruh membawa orang lain. Nah itu seperti Rasul. Itu nang salih tadi. Salih lalu wasiat. Ada nang gasan ini aja kada kawa orang lain menuruti dan kada boleh membawa orang. Ada. Ini orang nang seperti hanya model Nabi aja pangkatnya. Nah itu. Jadi ini harus tahu kita bagian-bagian. Kalau ini banyak ada pembawaan masuk surga, memangnya ada kau pembawaan. Ini harus tahu bagian-bagian orang ini. Orang awam ini kan kada tahu tapi paknya seraba ngarannya gini orang awam kasihan bagaimana. Nah si awam ini nang irhamu man fil ardi. Marasi orang yang sedang di dalam bumi. Ini orang di dalam buminya kasihan, kada tahu siapa yang di atas bumi ini, siapa yang di atas langit, orang kada tahu, orang awam. Ini yang mesti disayangi, dimapak supaya ini jangan berbahaya, jangan ketulahan dan sebagainya. Wa ma'a dhalika yuwajibu 'ala al-jumu'ati wal jama'ati awwal al-waqti illa li-'udhrin syar'iyyin. Nang perlu dicoret ditandai illa li-'udhrin syar'iyyin, itu di bawahnya dicoret mengenai menunjukkan penting. Walaupun wa ma'a dhalika itu ta'abbud al-madhkur beserta ibadat-ibadat yang di atas yang tersebut tadi, tetap saja orangnya mengakali atas sembahyang Jumat. Kalau pang di gunung tadi, lawan nang di jurang tadi meninggalkan masjid hari Jumat kata. Waktu Jumat turun di masjid. Wal jamaati, ada jamaah umpat. Malah awalal waktu, di awalnya memang membacakan Fatihahnya ya bahasa kita. Tapi illa li-'udhrin syar'i, kecuali uzur yang dipandang syariat. Nah kalau uzur syariat, inya boleh meninggalkan Jumat dan boleh meninggalkan jamaah. Tapi kalau uzurnya bukan syar'i, itu kada boleh. Alaikum bil jamaah. Alaikum itu bil jamaah. Lazimi olehmu berjamaah. Tapi karena uzur syar'i, maka inya diperbolehkan meninggalkan Jumat dan jamaah. Jadi kalau orang itu alim sebagai tanda mutlak kada kawali simpang-simpang akan lagi tanda ahlussunnah jamaah itu alim. Lalu orang alim itu kada sembahyang Jumat, jangan kita buruk sangka, apalagi kita meminta. Ini kita akan menghadapi pemilu. Sebelum pemilu kita menghadapi kampanye. Sebelum kampanye menghadapi calon-calon yang disebut caleg. Jadi yang kita jaga ini terutama orang-orang majelis kita ini yang dijaga, yaitu perhatikan ayat Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an yaqula lana akhi fatadhunnu. Hai orang yang beriman, jauhkan diri kamu daripada sangka-sangka, karena banyak sangka itu yang menjadikan dosa. Akibat daripada sangka-sangka timbul tajassus, timbul mencari-cari keaiban orang. Dari mencari keaiban orang,
naik lagi prosesnya ke atas mengupat. Jadi setiap orang yang mengupat seseorang itu asalnya ia itu mengetahui aibnya orang itu. Orang yang mengetahui aib orang itu asalnya inya itu buruk sangka. Jadi kita supaya kita jaga ini, jangan ada buruk sangka lawan orang. Karena apabila buruk sangka, lalu aja mencari-cari aib orang yang kita sangka buruk, mencari kesalahan orang. Kalau sudah kita buruk sangka lawan orang, kesalahan orang itu kita cari-cari. Di mana kesalahannya tuh, di mana kesalahan? Kadang ada sekali melihat kebaikan orang, kadang ada kesalahan orang aja yang dicari. Siang malam pekerjaan juga mencari kesalahan orang. Apabila dapatnya kesalahan orang itu, yakin orang itu sudah salah, lalu diupat-upatnya, lalu diwantar-wantarkannya. Apabila sudah mengupat, apa ujar Tuhan? Apakah senang seseorang kamu memakan saudara kandungnya yang sudah menjadi mayat? Ayo. Coba kita berpikir, ini dan sana mati buruk, lalu kita makan dagingnya. Kalau orang masih akalnya waras, maulah memakan daging buruk. Jangankan daging kawal, daging biasa aja tapi buruk kadang makan. Jangankan buruk, dagingnya karas saja sudah kadang memakan. Anu aja layak aja padahal masak seperti layak. Dagingnya daging kambing lagi, sudah bersumbalih lagi, sudah kadang mau. Apalagi dan sanak sorong mati buruk dimakan. Tentunya kada mau kalau akalnya waras. Nah, sedangkan mengupat ini lebih keji daripada memakan daging dan sanak yang sudah mati tadi. Berarti orang yang mengupat orang itu utaknya kada waras lagi. Jadi kalau kita dudukan di rumah di tanah, lalu di situ ada orang yang mau paturan, nah kita yakin sudah nang menyambat nang menyambat dia kada waras kita parasnya ada waras. Ini memakan bangkai nih, makan bangkai nih. Mbah di mapa lantaran kada bisi makanan, nang jadi bangkai dimakan nih kalau kada bisi makanan. Kalau kita pernah duduk sekali di majelis nang di situ mengupat kurang seumuran kada bisa bermimpi mendapat Nabi, itu balasan. Apabila kada bermimpi Nabi sekali-kali di dunia, dikhawatirkan di akhirat kada pinan dulu Nabi. Mun kada pinan dulu Nabi maka apa maraki? Itu nang jadi perlu benar bermimpi lawan Nabi di waktu guring sekali barang sombong itu. Tapi tertutup pintu bermimpi lawan Nabi disebabkan pertama memusuhi ulama, satu. Nang kedua hadir di majelis ghibah. Macam apa mendudukan lawan bini itu nah kedua nang bini ini batang saruan badatang saruan lalu menguya-nguya orang nang dilihat dari saruan tadi. Nah ini bahayanya masalah bini nang mengupat orang, maka bini sorong mengupat orang gara-gara saruan tadi nah. Melihat macam-macam di situ baru kalau mah nang kadanya atau anak kita nah ketujuh perjalanan inya macam-macam nang dilihatnya di tanah, datang ke rumah naik Mahabharata nang macam-macam di tanah tadi, jatuhnya mengupat kan orang macam apa kita nang mengupatnya anak seorang jiwa, nang mengupat bini seorang jiwa.
tinggal lagi kita ini mengasihi lawan bini dan anaknya macam apa supaya nyamping mengumpat ditangati. Jangan lagi nyawa di tanah kada mau, jangan lagi nyawa pas keluar pada rumah kada hakon. Gawiannya ini katuju membawa berita macam-macam. Akhirnya kita ini nang seumuran umur 60 sudah kada pernah bermimpi berabad Rasulullah. Itu hanya mendengar orang nang mengupat, lamun kitanya nang mengupat orang siang malam. Jadi kalau ada orang yang kada sembahyang Jumat orangnya alim, atau kada sembahyang berjamaah orangnya alim, jangan kita buruk sangka. Apabila buruk sangka, lalu aja kita mencari di mana kesalahan orang alim ini. Apabila dapatnya kesalahannya, lalu dibacanya, lalu dikupatnya. Ujar lain apa mengupat sidin sidin alim dasar bujur juga nang bujur itu ngaran mengupat lamunnya kada itu artinya mamitnah. Jadi apabila orang kada sembahyang Jumat boleh jadi kurang terhadap syar'i. Ujar kita apa ada salahnya, apa beratnya? Apa beratnya kita baik sangka? Kita baik sangka lawan orang itu apa beratnya? Sebagai keringkasan, apabila baik sangka mesti kita memuji lawan orang itu. Apabila buruk sangka mesti kita menghina lawan orang itu. Itu aja tasbih. Jadi apabila pian kita menghina orang berarti pian buruk sangka. Apabila pian memuji lawan orang berarti pian baik sangka. Maka apabila menghina orang tandanya matinya kada beriman. Apabila memuji lawan orang tandanya matinya beriman. Sebab su'ul dzan tandanya su'ul khatimah, husnul dzan tandanya husnul khatimah. وبعضهم يقرأ نهاره في التدريس والإفتاء ويستغرق أوقاته في نفع الناس وقتا فوقتا. Ada lagi pekerjaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini semua gurunya yang menyuruh ini menghabiskan seharian fit tadris mengajari orang ilmu agama, wal ifta dan duduk di kantor menjadi mufti. Wa yastaghriqu awqati fi naf'in nas waqtan fawqtan, dan habis waktunya untuk menolongi akan manusia waktu ke waktu. Ada nggak ini Ahlus Sunnah wal Jamaah? Gurunya juga yang menyuruh kayak ini. Jadi ujar nang di dalam kamar tadi ialah itu gurunya yang menyuruhnya mengajar siang malam mengajar. Ujar yang mengajar siang malam itu gurunya menyuruhnya di dalam kamar bakal. Jadi masing-masing sama-sama mengetahui sebab dasarnya sama alim. Munya kada alim bahagian itu mau yuakan unda dalam kamarnya nyaman dalam kamar beribadat serongan bahaluan unda maka amna di masyarakat repot pandangan macam-macam masalah. Ujar si mukti pulang nyaman aja mengajar belajar unda maka masalah anda hadapi lah orang nang tangkar laki bini itu ini macam-macam. Jangan itu jangan nang jadi mukti sudah guru menentukan solong jadi mukti nang solong mengajar guru menyuruh mengajar nang bahalawat guru menyuruh bahalawat semuanya itu pekerjaan sunnah aja dan penanggung jawabnya gurunya dunia akhirat gurunya tanggung jawab. Jangan mencampuri murid tulang.
muskilatun tatabba'a kalamal ulama fiha. Kalau orang jadi mufti, ada terjadi masalah yang sangat muskil. Selalu tuan mufti ini mencari-cari pendapat ulama di dalam si muskilah wastaqsa amrha, dan inya menghabiskan masalah itu sampai tuntas, hatta yuqiha, supaya ia kawan memutus hukum ini sebagaimana mestinya, wa ya'rifaha, dan mengetahuinya. Fa in syakka, apabila ia masih ragu-ragu lagi tuan mufti ini di dalam muskilah tadi, tawaqqafa, tidak berani antifta, memberikan fatwa, man aftahu, antiftai man aftahu, wa'tarafa birrujuk ilal haq, dan inya menyatakan dirinya, kita tunggu sampai ada kenyataan kebenaran, selama ini aku belum dapat yang benar lagi. Nah, kayak itu si mufti tadi. Kemudian wa kana lahum i'tina'un tamun, semua ahlus sunnah wal jamaah memperhatikan dengan penuh bi kutubil Imamil Ghazali, semua karangan Imam Ghazali. Ini ahlus sunnah wal jamaah. Lalu ada pertanyaan macam apa di Makkah, di Madinah aja karangan Imam Ghazali itu di stop, ya kan? Nah, jangan ada lagi pertanyaan, udah jelas tandanya Ahlus Sunnah wal Jamaah memperhatikan karangan Imam Ghazali. Apabila ada senang dengan karangan Imam Ghazali, itu luar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, jelas saja. La siyamal ihya, teristimewa kitab Ihya Ulumuddin. Ini tanda khos ahli sunnah wal jamaah. Sampai Habib bangsa Al-Idrus Nabhari itu berucap, jangan ikam baulah rumah atau menyewa rumah di satu kampung nang di situ kada dibaca kitab Ihya. Kampungnya misalnya makmur, kampungnya lingkungannya bersih, dokternya cukup, bacari nyaman, serba cukup di sana, makmur kali pak. Tapi kada dibaca Ihya di kampung situ, ada usaha kita bawa rumah di situ, ada usaha menyewa di situ biar murah. Paskan orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wal basita wal wajiza wal wasita wal wajiza wal khulasata, dan teristimewa lagi kitab yang bernama basit, wasit, wajiz, khulasah. Semua ini adalah susunan Imam Ghazali. Kalau Ihya tadi mulai tauhidnya, fikihnya, tasawufnya. Kalau basit, wajiz, wasit, khulasah khusus mengenai fikih. Lamun kita nela bunyinya Ahlus Sunnah Jamaah, tuan guru pulang alim, kitab Ihya kada bisi, basit kada bisi, wasit kada bisi, wajiz kada bisi, khulasah hanya mendengar ngarannya. Padahal kita sudah masuk guru Tuhan, tahu-tahu kita di diri kita. Ada pang bisi jala aku Ihya, ada pang basit, ada pang wasit, ada pang wajiz, ada pang khulasah. Tapi ampun arwah kai, baik kamu adalah membuka-buka. Kadang buka aku karena aku ibu tahu.
Nah di sini kita harus tahu diri kita itu. Diri kita yang sebenarnya nih, kita supaya mengenal diri kita yang sebenarnya nih apa. Kita ini alim kamu mah Ahlus Sunnah kata. Wa kana lahum i'tina'un tamam bil hadits, dan Ahlussunnah wal Jamaah itu memperhatikan dengan sempurna semua kitab hadis. Ini kitab Bukhari-nya aja kada bisi, Muslim kada bisi, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah kada bisi, Abi Daud kada bisi. Lamun wasit sama malam kan melihat wasit sepak bola, basit sejarah ada aja sih yang malam di rumah anaknya pembasit ngaran Kulasa ada aja jarminan tuh bang ngarannya Siti Kulasa. Ya kita ini Masya Allah sudah tahu. Aku alhamdulillah pada tahun 4 golongan 72, aku 4 golongan 61. Nang satu itu pekerjaannya ini apa seorang apa. Jadi kita ini ngarannya golongan 72 kada, golongan 61 kada juga, golongan apa ngarannya kita ini. Lantaran kada tahu. Hadis sangat dipentingkan. Wabah itu ikran hukum. Ahlus Sunnah itu banyak kayak ini. Jadi kalau kita telah fikih, tauhid, tasawuf, nang mangarannya Ahlus Sunnah itu kada keluar daripada Quran dan hadis. Sebab kurangnya ahli Quran, ahli hadis itu. Matinya kalau anak belajar sifat 20, periksa kitabnya dulu. Ahli Sunnah kakadaka. Kalau nak belajar tasawuf ilmu kebatinan, periksa dulu kitabnya. Ahli Sunnah kakadaka. Kalau hendak fikih, belajar fikih, hadang fikihnya nih Ahli Sunnah kakadaka. Sebab kalau gampang 72, nang kada Ahli Sunnahnya 72. Matinya guru kita di bidang tauhid dua ikum, ya kan? Pertama Abul Hasan Asy'ari, yang kedua Abu Mansur Maturidi. Perbedaan yang dua ini ada tak? Ada tak? Itu nang tahu guru kita. Apa perbedaan antara Maturidi dengan apa Asy'ari? Tahu sih itu. Ada aja Maturidi cerano orang pengaron, Asy'ari itu orang Pasiangan, muha babanaran. Itu su Maturidi lawan su Asy'ari nih kok. Gitu orang Abu Mansur Maturidi, Abul Hasan Asy'ari keuntungannya. Ada bedanya itu yang dua itu ada perbedaan pendapat, tapi bujur keduanya lain daripada itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bicara mengenal Allah, bicara makrifat kepada Allah. Jangan sembarang belajar makrifat. Cari nang bujur Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi kalau orang itu memang Abu Mansur Maturidi atau Abu Hasan Asy'ari, bisa kita ikuti. Satu. Bicara pulang fikih, yaitu Nawawi Rafi'i. Nawawi Rafi'i. Imam Nawawi, Imam Rafi'i, Nawawi Rafi'i itu tiga rumah pulang kan? Kalau tasawuf, Imam Junaidil Baghdadi. Nang waktu hendak pembacaan kitabnya kita kirimin apa? Kita kirimi tahlilan tadi oleh guru masdar tadi ada Imam apa Junaidil Baghdadi tadi.
mudah-mudahan sampai kayak silin lah tahlilan kian perataan tadi. Kemudian pulang Fatihah sebelum baca kitab ini tadi ada, mudah-mudahan itu Hasan al-Basri itu Sayyidut Tabi'in, kada gampang. Junaid al-Baghdadi Masya Allah, luar biasa. Sayyid Abdul Qadir al-Jilani, yaitu napa Imam Jamil Aulia, artinya Sayyid Sultan Jamil Aulia, kada gampang. Sultan Jamil Aulia, Sultan Aulia itu Sayyid Abdul Qadir al-Jilani. Kemudian Khalifah Sidin yaitu Syekh Salman Madani. Kemudian Khalifah Syekh Salman Madani kita sini adalah itu Syekh Abdul Muhammad Al-Syad Al-Banjari. Kemudian Khalifah Syekh Asad Banjari udah sini beliau meninggal beberapa tahun, lalu keluar pulang yaitu Muhammad Kashful Anwar bin Ismail Al-Banjari. Jadi muridnya Kashful Anwar 99% di Kalimantan ini timbul daripada Syekh Kashful Anwar, ujar guru Saman Jajar. Sidin kan dulu mengetahui itu daripada keramatnya guru Kashful Anwar. ولما رأى المتأخرون في زمانهم ما أنذر به صلى الله عليه وآله وسلم من علامات وآيات ما كانت تقع فيما مضى. Dan manakala sudah melihat dengan nyata ahli-ahli sunnah nang tadubi di masa-masa mereka akhir itu akan alamat-alamat dan tanda-tanda yang sudah diberikan ancaman oleh Rasulullah SAW sudah terjadi. Apa yang terjadi di akhir zaman yang dilihat oleh ahli sunnah jamaah? Kata ta'allumi di ghairil amal. Banyak orang menuntut ilmu tapi ketinggalan wiridannya. Nuntut ilmu malam siang, tapi Quran kada baca, dalah kada baca, istighfar kada baca, doa kada baca. Pokoknya nang dipentingkan wiridan ketinggalan. Kalau orang menuntut ilmunya Masya Allah, tapi amalannya, wiridannya, ibadahnya ketinggalan. Sebagai contoh, ini contoh aja. Kalau waktu membaca kitab, orangnya 10.000. Tapi kalau waktu hendak membaca mauludnya, buliknya 100. Jadi wiridannya ketinggalan. Waktu menuntut ilmunya 4, waktu beribadahnya kada 4. Ini sudah terjadi di akhir zaman. Itu contoh benar aja, bukan mengumpat bukan. Nah itu. Nang kedua, wa tafaqquhi di dunia. Sesudah alim digunakan ilmunya untuk mencapai dunia, yaitu jadi pejabat, lalu mengunting sebulan dapat sekian gaji. Itu nang alimnya. Nang alimnya mencari pangkat supaya dapat gaji dan pengaruhnya itu pensiunan. Nang alimnya. Nang menuntut ilmunya belum alim, tertinggal wiridan. Sudah terjadi nang dua ini. Kemudian nang sudah alim lalu mencari duit, lalu sugih wasyuhi lil almuta. Lalu nang sugih-sugihnya pulang masing-masingnya ada memperhatikan sarana ibadah seperti masjid, langgar. Nang sugih-sugihnya tuh memperhatikan
duitnya itu kada digunakan untuk rumahnya Allah, padahal ini berduit. Wal hawal muttaba, nang awam-awamnya kurang awamnya, nang kada alimnya mengikuti kehendak nafsunya, kada mau menurut arahan guru-gurunya, merasa dirinya lebih baik. Nang ini rasa bagus, ini rasa pas, nang ini rasa kena, ini rasa kada luput, padahal awam derajatnya awam. Sudah terjadi yang lain. Wa wallal amra ghairu ahli, dan nang memegang perkara urusan negara bukan lagi orang nang ahlinya. Itu karena kada ahli jadi DPR, padahal kada ahlinya, lalu kada memperbaiki sekrat jalanan, kada mengurus lagi sampah menyampah yang saling banyakan, kada mengurus lagi masalah kesehatan. Kampung itu pemilihan tak sehat terserah. Kalau pemerintah mengatur, rumah sakit inilah kasih, ini zaman nyamuk, anu berdarah demam, lalu pemerintah menyuruh nang menyemprot itu lah, semprot solokan pemerintah nang menggawi membersih supaya jangan ada samuk beranak di situ. Tapi kalau sudah ada ahlinya, asal dapat gaji sebulan sekian, biar kayak apa serserah bekam apa solokan bekam apa anu nyak demam berdarah bekam apa sampai ke rumah sakitnya, umpamanya nih sampai rumah sakitnya banyak pun kada cukup. Umpama obat-obatan yang mestinya di rumah sakit itu komplit, ada komplit. Basalang hadangi ke Surabaya, dokter-dokter yang spesialis masih datang ke Surabaya, padahal hukumnya itu tiap rumah sakit perlu kifayah, mesti ada satu dokter yang ahli paru-paru satu, ahli jantung satu, ahli darah tinggi satu, ahli kencing bergula satu. Itu perlu kifayah itu. Kalau tidak sama Al-Quran berdosa, tahu nggak? Tiap-tiap kecamatan harus satu ada yang hafal Quran, kalau tidak berdosa sama Al-Quran. Tapi kalau sudah memegang pemerintahan ini bukan ahlinya, buktinya kada ahlinya, tambah kacau dan tambah berantakan, rakyat tambah susah karena memegang kada ahli. Dokter Rajab yang pemida kada ahlinya, ya Allah, apabila kada ahlinya mbah diperiksa sudah keracunan tinggi, bun tinggi, cuci darah langsung enak aja. Kalau nang ahlinya enggak pak, belum masanya lagi pak cuci darah, bapak diet aja, jangan makan ini, jangan minum ini, jangan ini yang tidak boleh diminum pak, ini yang tidak boleh dimakan, ini aja, nggak usah obat-obatan, nggak usah. Itu dokter nang ahlinya nang kayak itu. Sesudah diperiksa dengan alat nang bujur-bujur mengetahui bahwa kreatininnya bunnya itu adalah memang tinggi. Menentukan ini alatnya ini harus bagus, dan nang begawi di situ ahlinya kurang di laboratorium ini nang memeriksa darah itu tadi. Kalau nang di laboratoriumnya ini kurang nang begawi kada ahli, pegawai hanya karena murah gajinya, itu pulang nang mencampur darah ini pulang nang cari yang murah obatnya, hasilnya kada bujur. Alatnya pulang rusak dua, alat bekas. Lalu hasil laboratoriumnya ini kreatinin sekian, bun sekian, naik 200, kreatininnya umpamanya 25, padahal sebenarnya kalau bunnya 2 aja, bunnya kreatinin yang sebenarnya 70 aja umpama. Ini harus yang memegang dengan ahlinya.
ulun ini disuruh oleh guru bawa obat, dan di samping bawa obat jadi intelijen. Jadi mengetahui, di laboratorium adakah ini, di dokter adakah ini, di perawat adakah ini, urusan makanannya kayak ini. Oleh sebab itu disuruh mulai di Banjarmasin sampai ke pengarangnya itu di Surabaya, sampai ke Jakarta, sampai ke Singapura, akhirnya babulek kadatu jaleha. Sebab keadaan nang di daerah ulun, di daerah ulun belum tahu lagi nang kenapa keadaannya. Sebab ini daerah kita di sini. Alhamdulillah bupati kita lawan direktur kita mengerti sudah masalah fardu kifayah. Jadi mulai sudah dibuka jalan untuk melaksanakan fardu kifayah. Jadi dokter nang ahli terutama di bidang cuci darah sudah didatangkan kerjasama dengan Surabaya. Jadi begilir dokter Surabaya yang bujur ahli di bidang cuci darah didatangkan ada 2 orang begilir. Seminggu di sini menetap siang malam, seminggu di sini boleh datang pulang sekong, seminggu pulang balik pulang lagi datang begilir. Perawatnya minta juga, nah seminggu ini boleh datang pulang seminggu minta. Alhamdulillah. Ini sebagai ini datang ini menjadi guru mendidik di sini. Nah, mendidik. Alhamdulillah usahanya bupati lawan direktur ada di sini. Alhamdulillah Tuhan mengabulkan. Jadi sudah kada taksir lagi kalau cuci darah, kada taksir lagi. Selain daripada itu pula masing-masing daerah dikabari oleh bupati siapa daerah, misalnya daerah mana umpamanya itu ada orang cuci darah di Matapura, itu daerah membantu subsidi, ngarannya bukan ayam, subsidi. Jadi dikenakan bayaran nang kawa bayar, dikenakan bayaran murah aja ya. Lamun pada salah pandangan bunyi 200 ke 300 ke sekali kicik. Nih bandingkan pian asalnya 900. Wah ini 300 atau 200 saja bandingkan. Nah ini ngarannya ini kemanusiaan. Nih, timbul daripada sosial, timbul daripada keadilan, timbul daripada ketuhanan yang Maha Esa yang bersifat kasih sayang. Nah, jadi ini bukan pamernya aja, P4 itu memang pelaksanaannya. Kalau Matapura asli kan MA, Matapura asli MA yang penting penampilan. Ingat kalau dia nang lenyap kena sesum. Orang Matapura ini bungul biar ada kasihan orang Matapura ini ibu obat don dokter. Orangnya biasanya nak mencari obat kuat. Ini pahabisan nah kita baca nih pahabisan pukul 5 di waktu dah. Orang Matapura kasihan aja orang Matapura ini bungul. Hendak bawa obat kuat nih. Jadi ujar dokter ada artinya resep nah ambil. Lalu itulah ke yang berjual obatnya apoteknya. Kalinya ada situ Viagra 3 biji, ujarnya apotek 3 bijiannya Viagra nih obat kuat. Orang Matapura ini ngaran bungul kasihan aja. Sekiranya nyaman artinya ya obat mendengar kabar obatnya pahit. Lalu anak dicampur lawan makanan menukar Indomie. Dengarkanlah jangan ketawa dulu. Limbah Indomie ditukarnya dibuatnya di dalam panci, dibuatnya banyak. Viagra tadi dibuatnya ketiga-tiganya ke dalam wadah mie tadi. Sekalinya tertukupnya itu tertukup mie melacung jauh-jauh. Kenapa? Mie-nya nang cagak. Samunyaan itu cagak mahabah ke langit cagak sekali dijaga harus pada kawat. Dan pangan Viagra 3. Nyata mana kalau dustanya kisah itu kan cuma rami
Sahihnya di situ artinya bungol kadang-kadang ahlinya itu sahihnya habis kada opan mani lagi karas linya dapat jaga ke atas. Paham aja pintu sindiran mana aja kan. Bungol tak ada mau kita. Nah ini gara-gara nih. Jadi ta'allum bi ghairil amal minat thalabah. Tafaqquh di dunia minal ulama. Syuhul muta' minal aghniya. Hawal muttaba' minal awam. Wallal amra minal ulad. Wa dhahara al-fuhsyu min kulli jahilin ala qadri jahli. Dan sudah berteburan buruk sangka, kupat mengupat, iri dengki dari orang-orang jahil. Bahamburan sudah buruk sangka, kupat mengupat, iri bahiri, bahamburan karena jahil. Menggiring kejahilannya, apabila jahilnya 100%, umma buruk sangkanya 100%. Jadi fuhsyun itu kadzanni su'i wal ghibati wal hasad. Itu harus ada di bawahnya catatan. Min kulli jahil, timbul daripada orang jahil ala qadri jahli, menurut kejahilannya. Wa gharidalik dari kalam silah mimma waradat ahadits, daripada hadis-hadis itu banyak menunjukkan. Nah jawabnya walang marah, tatkala ahlus sunnah wal jamaah di akhir zaman melihat terjadi nang ini, nang menuntut ilmunya kada umpat beribadah, nang alimnya bapangkat, nang sugihnya engken, nang awamnya merasa hebat terus, merasa benar terus, padahal bapal. Nang pegawainya pulang tadina, artinya ada ahli di bidang pangkatnya masing-masing, seperti dokter pada ahlinya, macam-macam itu tadina. Perawat pada ahlinya, apa semuanya. Dan pulang kurang nang banyak nang jahil. Jadi menurut kejahilannya buruk sangka, mengupat, iri dengki, macam-macam tomak loba salah habis. Tarahul ifta'a wa tadrisa wa ta'lifa. Ahlus sunnah wal jamaah mengambil sikap mereka tidak lagi menjadi mufti, tidak lagi menjadi guru, dan tidak lagi menjadi pengarang kitab. Stop aja, tutup majelis. Wa aqbalu ala khasati anfusihim, mereka masuk kamar, tutup, mengurus diri sendiri aja lagi. Nah itulah tindakan ahlus sunnah di akhir zaman. Wara'au anna dzalika wal ahm, mereka itu yakin bahwa pekerjaan Iqbal ini yang paling penting di zaman akhir. Anna dzalika Iqbal huwal ahm wa huwa Iqbal fil hadith qati ishtighalun bil ma'na. Menghadap diri sendiri aja kada menggaduhi orang lain lagi, itu namanya bimbang dengan isi yang sebenarnya. Al-mu'abbari anhu bidirayah, yang disebut dirayah khairun minar riwayah. Wa huwa si makna tadi, wa huwa makna tadi afdalu minal mabna ini alladhi yuqalu lahu ar-riwayah. Karena dirayah lebih afdal dari riwayah. Mengurus diri sendiri lebih afdal dari mengurus orang banyak. Ibda' bi nafsik summa man ta'al. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ulun sarumahan inina, banyak-banyak minta doa akan lawan pian
mudah-mudahan ulun sarumahan diampuni oleh Allah segala dosa dan diselamatkan Allah dunia akhirat. Dan kepada penyelenggaraan ulun sarumahan meminta ampun, meminta maaf, minta halal, minta ridha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah wa ila hadratin nabi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم يا محول الحول والأحوال حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن حال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصرهم على من عداهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا وارزقنا يا الله وأهل بيتنا وأولادنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة وأدخلنا وإياهم بفضلك ورحمتك جنة الفردوس بغير حساب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.